Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum Bos Bis. Ketemu lagi bersama Oting di sini di channelnya Tong Bos yang siap membantu masalah Bos Bis semua. Nah Bos Bis, kali ini Oting mau mereview ini ada obat pro cold, flu dan batuk. Tapi sebelum ke pembahasan lebih lanjut, Oting mau disclaimer dulu kalau Oting tuh bukan tenaga ahli kerja kesehatan, tapi Oting tahu informasi tentang obat ini berdasarkan tulisan yang tertera pada kemasan ataupun website yang Oting baca, seperti itu ya. Nah, Procold flu dan batuk ini mengandung paracetamol, dextromethorphan HBr, pseudoephedrine HCl. Terus ini juga digunakan untuk mengatasi gejala flu seperti demam, bersin-bersin, hidung tersumbat, dan sakit kepala yang disertai batuk tapi tidak berdahak ya Bos Bis ya. Nah, ini tuh untuk membantu meringankan gejala flu seperti demam, bersin-bersin, hidung tersumbat, sakit kepala, dan batuk tidak berdahak. Komposisinya nih di sini tertulis terbuat dari paracetamol 500 mg, dextromethorphan HBr 10 mg, pseudoephedrine HCl itu sebesar 30 mg saja. Untuk dewasa dan anak-anak di atas usia 12 tahun itu harus 3 kali sehari 1 tablet. Lalu untuk anak-anak 6 sampai 12 tahun itu 3 kali sehari setengah tablet. Obat ini jangan diberikan kepada anak-anak di bawah usia 6 tahun ya Bos Bis ya. Lalu untuk aturan pakainya, obat ini tuh harus diminum setelah makan ya. Jadi kalau misalkan Bos Bis mau minum obat Procold ini, Bos Bis harus makan terlebih dahulu. Nah, obat ini juga tidak dianjurkan untuk anak-anak, wanita hamil dan menyusui, penderita hipertensi, penderita DM dan kardiovaskular, dan tidak boleh melebihi dosis yang dianjurkan. Efek sampingnya ini dapat menyebabkan kantuk ya Bos Bis ya. Jadi usahakan kalau misalkan Bos Bis sudah meminum obat ini, jangan mengendarai kendaraan bermotor karena itu sangat berbahaya. Untuk harganya sendiri setelah Oting cek di website itu ada yang jual dari harga mulai 3.900 sampai 5.000 per stripnya kayak gini ya Bos Bis ya. Oke Bos Bis, cukup sekian untuk review kali ini. Semoga bermanfaat. Jangan lupa di like, comment, and subscribe. Assalamualaikum.